Damdamag Radyo Sagada. Naimbag nga agsapay, ti amin nga dumdumngag, iti 104.7 FM. Ti oras tayo, 2 minutos, kalpasan ti oras ti alas 7, orasen para kadagiti damdamag. Dito ni Gwen Gaungan for the morning news. Itangal daw iti Lunes, Abril 20, 2026. Garud dagiti paulo dagiti damdamag. Para iti damag lokal, regional, kan iti Cordillera, kastamet iti Amyanan, Luzon. Dalton Pass East Alignment Road Project na ipanamnama ang Marugyan. Magalong nang ideklara iti state of calamity para iti syudad ti Baguio. Nagbalag ni Magalong iti kinakasapulan pagsaganaan a krisis. People's Cordillera Day, itampok da dagiti karbengan iti baet iti krisis iti lana. Water project na ipaima ijay amam tadyan. Writ of preliminary injunction itantandudo ti lokal a korte pabor iti Woggle Corporation. Panangipadanon mo't iti update iti manarimaan nga 2026 Little League Philippine Series. Mannalon may durduron nga i-report dagiti nadadael gapu iti puor ken permi a panagmaga ti daga. Marcos inlatang na dagiti addang tapno mapatalged ti presyo dagiti nateng. Ririmay na iti rape ken hazing iti uneg ti PNP training schools Cordillera. Inspection kadagiti businesses isaysayangkat ti sagada monitoring team. Iti damag nasyonal dagiti paulo na ket katribo nagpanawagan para iti panakawayawaya dagiti IP political prisoners. Koleksyon ti excise tax iti gaas ken LPG temporaryo as suspendido. 25 piso rollback iti krudo na ipanamnama ita alawas. Ngarud dagiti detalye dagiti damdamag. Inspection kadagiti businesses isaysayangkat ti sagada monitoring team. Itultuloy ti joint monitoring team iti munisipyo ti Sagada ti inspection iti amin ang negosyo rehistrado man wenno saan. Buklen ti kaming ti Business Permits Licensing Office, Bureau of Fire Protection, Rural Health Unit, kanda dumapay masaknan nga opisina ti grupo. Panggap ti inspection nga isigurado nga amin dagiti agnegosyo ket tumungtungpal kadagiti regulasyon ken rekisito nga inlanad dagiti linteg, lokal nga ordinansya ken tarabay para iti kinatalged. Alukuyon ti grupo amin dagiti business owners, may raman ti sektor ti transportasyon, turismo, kanda dumapay nga aramaten dagiti kinakasapulan nga permits, clearances, kanda dumapay tapno agtalinaed ti safe, responsible, ken agnaynay-nay nga panagnegosyo para iti amin. Manu kadagiti kasapulan ket ti barangay clearance, sanitary permit, fire safety inspection, mayor's permit to engage in business, police clearance, medical certificate, dagiti food handlers, Department of Labor and Employment, Employee Benefits, iti PhilHealth, ken SSS, ken ti panangited iti umno nga lagbo. May nayon ti safety officer and first aid provider, ken ti panagbayad iti buwis iti BIR. Adamot lang dagiti rekisitos nga ipatpatungpal ti Department of Environment and Natural Resources, may naig iti Clean Air Act, Solid Waste, ken Septic Waste Management. Isabali pa damag dito'y rehiyon, ti syudad ti Baguio. Magalong nang ideklara iti state of calamity. Iti deklarasyon ti gobyerno lokal ti syudad ti Baguio ket may patungpal kaswagas amang sungbat iti agtultuloy a krisis ekonomiya ken pangkagimungan nga epekto ti sangalubungan a krisis ti enerhiya nga inyanak ti pananggubat ti Estados Unidos ken Israel iti pagilyan nga Iran. Kinakasapulan tinasao nga deklarasyon
pakaawat ni Magalong. Tapno maikan gundaway ti gobyerno lokal nga agnumar iti pondo agsipod iti gobyerno nasyonal. Daytoy ket naikadeng iti sidong ti Commission on Audit Guidelines iti panag-usar iti Quick Reaction Funds. Daytoy QRF ket buklen na ti 30% ti pondo dagiti Disaster Risk Reduction Management Fund. Para iti syudad ti Baguio, 20 million a piso tinarugyan nga maited kas suporta pampinansya iti transport sector. 5 milyon piso met ti maited kas suporta iti agarup 1,600 nga umili ang magapu iti vulnerable a sektor. 3,000 piso met ti maiyawat kada benepisyaryo. Nayon na, ada na aramat ti Baguio nga 56 million pesos kas local government support fund para iti rice subsidy. Mapan nga 33,000 asako ti 50 a kilo ti bagas tinasao nga rice support. Iti kasilpo a damag, nagbalag ni Magalong a kinakasapulan pagsaganaan ti krisis. Naibalikas ti Mayor ti Baguio ani Benjamin Magalong a kinakasapulan pagsaganaan da ti pangmambayagan nga epekto ti gubat iti Arab region. Uray no iti mabiit ket agsardeng ti gubat saan nga nalaka nga bumangon manipod iti pang-ekonomiya nga epekto na. Agtultuloy nga pababa ti trend iti gross domestic product ti Pilipinas kunanapay. Manipod iti 6% nga GDP growth ket 4% laeng iti napalabas atawen. Amin apektado ti panaggasto dagiti umili ti investment ti panagparwar ti gobyerno ti kwarta panag-angkat ken panag-export ket apektado iti sangalubungan kunani Magalong. Mabalin nga 3 to 6 months iti kamayatan a kasasaad a makabangon manipod iti epekton daytoy a gubat. 6 a bulan inggan na maysa a tawen iti moderate scenario ngem mabalin nga maysa inggan na 2 tawen iti kamadyan a sitwasyon. Ito'y met amyanan a Luzon. Dalton Pass East Alignment Road Project na ipanamnama ti DPWH marugyan. Ti proyekto ang maawagan nga Dalton Pass East Alignment a highway ket maaramid kas alternatibo iti madama nga maususar nga Dalton Pass iti Central Luzon. 67.4 bilyon na piso tinaituyong a pondo manipod iti inutang ti gobyerno nasyonal iti Japan International Cooperation Agency wenno JICA. Buklen garud ti proyekto dagiti sumaganad. 23 kilometro nga upat nga lanes a kalsada. 4.5 kilometer a tunnel iti Santa Fe, Nueva Vizcaya. 1.6 kilometro a South Tunnel iti Karanglan, Nueva Ecija. 10 arangtay iti pakabuklan nga 5.8 kilometers. Numalpas ti proyekto, dagiti tunnel ti agbalin nga kaatidugan nga road tunnel iti intero a Pilipinas. Dalyasaten ti highway dagiti munisipyo ti Aritao ken Santa Fe iti Nueva Vizcaya ken Karanglan iti Nueva Ecija. Maiwasan ti Dalton Pass nga pasaray maadaan iti landslide iti panawon ti panagtudtudo. Makasayan metlang ti travel time manipod Cagayan Valley areas paturong iti Central Luzon. Laksid ditoy manamnama nga ti tunnels ket mapagbalin metlang nga tourist attraction. Marugyan ti proyekto itatawen ken nakatarget amalpas iti tawen 2031. Numan kastoy ket palagip ti gobernador ti Nueva Vizcaya nga kinakasapulan ni patungpal tinaanay a proseso ti free, prior, and informed consent kadagiti daga
nga maapektaran asanikwa dagiti nainsigudan nga umili. Dito Cordillera, People's Cordillera Day itampokda dagiti karbengan iti baet iti krisis ti Tilana. Idauluan ti Cordillera People's Alliance ti maika 42 nga panagrambak iti People's Cordillera Day. Babaen iti desentralisado a selebrasyon iti entero a region intun Abril 24 aging gana 25. Maangay dagiti aktibidad iti na dumaduma nga probinsya a pakairamanan iti Itogon Benguet, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Apayao, ken iti syudad ti Baguio. Adamot lang dagiti aktibidad nga maisayangkat ijay Manila ken sumagmamano nga international locations. Ti tema ita nga tawen, Assert Our Land, Right and Livelihood. Ket nakatutok iti panangdepensa kadagiti ancestral lands ken panangtutok kadagiti epekto ti agtultuloy a krisis tilana iti pagilian. Kinuna ni CPA spokesperson Ned Tuginay, asaan laeng apakalaglagipan dagiti banwar ti Cordillera tinasao nga aktibidad no diket panangiyebkas kadagiti issue kas kadagiti issue ti panagminas ngumat nga to agastos iti produkto ti petrolyo ken ti epektoda kadagiti komunidad. Tinaasao nga aktibidad ket mangsuporta iti panawagan para iti karbengan tao ken pangkagimungan a hustisya. Water project na ipaima ijay Amam Tadjan. May sa proyekto ti Waterworks ti opisyal na naited iti komunidad ti Amam ijay Tadjan Mountain Province iti Abril 14. Ti proyekto ket indauluan ti Cordillera People's Alliance iti panakitinulong iti Siam Farmers Association. Babaen ti suporta manipod iti United Church of Canada ken Land is Life. Agi manamnamang agnumar iti proyekto ang makatulong amang sabat iti inaldaw a kinakasapulan ti danum ken mangsuporta kadagiti aktibidad ti panagtalon ken agrikultura. Sigun kadagiti organizers, ipakita ti inisyatibo ti bileg ti panagkaykaysa iti panangsulbar ikinakurang dagiti kangrunaan a serbisyo kadagiti adayu a komunidad. Dito Northern Luzon, writ of preliminary injunction itantandudo ti lokal a korte. Pabor iti Woggle Corporation. Iti Bambang Regional Trial Court Branch 30 ti Nueva Vizcaya, inwar ti West ani Paul R. Atolba Jr. ti desisyon nga implementar daytoy writ of preliminary injunction iti maikasangapulo kanupat nga aldaw ti Abril. Dawdawato na metlaeng ti panakaikat ti barikada dagiti umili paturong iti exploration sites ti Woggle Corporation sa Jai Barangay Bitnong, Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Itantandudo ti huwes ti right of way ti kumpanya isu nga ipapaikat na daytoy barikada. Ngem iti maysa a banda agtaltalinaed a suspendido ti operasyon ti Woggle Corporation batay iti order ti Mines and Geosciences Bureau wenno MGB ti DENR. Iti metla pa nagdengeg ti Senado na ikan order ti Woggle Corporation nga ikaten dagiti equipment da ken i-rehabilitate dagiti diso nga nairamidan ti exploration. Ngem agkaradawat ti Woggle ti extension. Daytoy ket mangpakaro iti panagduadua wenno suspicion dagiti umili nga madamapay laeng nga agbarbarikada. Updates met iti manarimaan nga 2026 Little League Philippine Series. Agarup sa nga gasot nga delegado manipod sagada karaman ti ubi nga baseball ken softball players dagiti coach da ken support staff ti nagbiyahe idi Abril 15 agturong ija Ilocos Norte
tapno makiayayam iti 2026 Little League Philippines Series. Ibagi ti sagada ti probinsyan ti Montañosa. Iti updates dagiti ayayam bayat ti panakilaban ti Mountain Province iti team ti General Santos City inyatras ni Coach Allen Angway ti Mountain Province ti panakipasutda iti madama nga ayayam. Daytoy ket gapu iti panagbuya ni Coach Angway nga miss call ti maysa nga umpire. Madama ti ayayam no sa dinno ket naiyaramid ti batter nga makataray inggana iti third base. Ngem iti panagbuya ti umpire ket out isuna sa jay third base. Inmuna nga nakasave iti base ti batter sakbay mangeg ti panagdisu ti bola iti glove nga nang catch iti bola. Sinyales a nasipaw ti bola ngem inmuna nakasave. Inriri ni Angway ti call ngem nagraira ti panagbuya ti umpire. Isu kagagapo nga inyatras ni Angway ti team manipod iti panang ituloy ti ayayam iti nagbaetanda iti General Santos. Ti score iti madama ti ayayam ket 2-2. Kabayatan naket nagbaligi ti Montañosa iti labanda iti Taguig iti score nga 14-19. Agpatengga no Abril 25 ti Philippine Series. Iti damag lokal Manalon may durduron nga report dagiti nadadael gapo iti puor ken permi a panagmaga ti daga. May durduron dagiti Manalon an apektaran iti tikag ken puor iti kabakiran nga agreport iti Office of the Municipal Agriculturist para iti documentation ken posible at tulong. Mabalakadan dagiti nagmulay iti pagay an naapektaran iti permi a panagmaga ti daga a personal a mapan iti opisina ken mangitugot kadagiti nalawag a litrato ken videos dagiti nadadael nga mulada ken kumpletuan met lang dagiti kasapulan nga forms. Kabayatan na dagiti coffee farmers an apektaran iti puor ket rumbeng met nga i-report da dagiti lugida ken idatag dagiti makita nga ebidensya ti pannakadadael. May alukoy met lang ti panaka-aplikar iti crop insurance tapno suportaran ti rehabilitasyon ken masangwanan a produksyon. Kuna dagiti awtoridad ang makatulong ti umno a dokumentasyon tapno mapapartak ti validation ken panakairwar ti tulong. Marcos, inlatang na dagiti addang tapno mapatalget ti presyo dagiti nateng. Inpakaamo ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. dagiti na dumaduma nga addang ti gobyerno tapno makontrol ken mapatalget ti presyo dagiti nateng iti merkado. Nang runa kadagiti panawon ti kalamidad ken saan ang mapakpakadaan panaka busbos ti supply. Sigun iti presidente, may sa kadagiti kang runan a prioridad ket ti panagbangon kadagiti adupay a cold storage facilities iti nadumaduma a paset ti pagilyan. Daytoy ket tapno maisigurado a saan a mabusbos wenno mapirdi dagiti produkto dagiti Manalon ken adda latta umanay a supply uray no ada dagiti karit iti panawen. Inyunay-unay pay ti presidente ti kinapangruna ti panangpalaka iti sistema ti transportasyon manipod kadagiti taltalo naging gana kadagiti merkado wenno ti adupay nga farm to market roads. Ita at tiyempo ti krisis ti lana inkari ni Marcos Jr. nga saan masingir dagiti delivery trucks iti toll fees no paapan iti Metro Manila. Ti madama a rate iti toll ket 1,000 a piso inggana iti 3,000 a piso no 10-wheeler truck ti mausar. Babaen iti daytoy mabawasan ti gastos dagiti Manalon ken mailisi dagiti middlemen ang mangipangpangato iti presyo sakbay makadanon tinateng kadagiti
merkado. Malaksid ka dagiti pasilidad, kitkidawin pay ti gobyerno ti panagtinulong dagiti lokal a gobyerno, tapno masubaybayan ti usto a panakaipatungpal ti price ceiling no kasapulan. Ken tapno malapudan ti hoarding dagiti negosyante kadagiti kangrunaan a taraon. Daytoy nga addang ket paset ti dakdakel a plano ti administrasyon tapno may sigurado ti makan ken tapno saan unay amarigatan dagiti pamilya a Pilipino iti ngina ti panagbiag. Ti sabali payadamag ditoy region may saariri mainaig iti rape ken hazing iti uneg ti PNP training school sa Cordillera na ipila. Kinumpirma ti Philippine National Police Training Institute ti naipila a kaso ti rape kontra iti maysa a police training instructor ang naka-assign iti Cordillera Administrative Region Training Center wenno CAR-TC. Mabilukan na sa Jai Teachers Camp, Syudad ti Baguio. Naka-file ti kaso iti prosecutor's office ken manarimaan metlang ti panakairamid iti kaso administratibo. Nakuna ti PNP Training Institute iti English ipalpalagip mi nga awan lugar ti panagabuso iti posisyon ken madi nga aramid iti uneg ti Philippine National Police tandudumi ti nasayaat awanan peggad ken adaan respeto nga kondisyon iti uneg ti training center para ikadagiti trainees ken dagiti personahe. Kabayatan na narelyebo kon naialis iti panggedan ti siyam nga opisyal ken personahe ti PNPA iti PNP Holding and Accounting Unit. Kasilpo daytoy iti inmunan ken manarimaan nga investigasyon ti insidente ti hazing iti Abril 3. Effective daytoy April 15. Tapno may pasigurado ti impartial investigation ken maiwasan ti panag-impluensya iti investigasyon na ikat iti posisyon ti manu nga nangato asaad nga opisyal. Karaman ti PNPA Director Major General Andre Dizon ken manu akameng ti Cadet Tactical and Administrative Officers. Sigun kani PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr., ipalubos da ti panag-abante ti investigasyon ang nakabatay ti pudno nga impormasyon ken usto proseso. Maad-adal metlang ti command responsibility iti madama nga investigasyon nga nakabatay iti paganurutan ti supervision iti uneg ti Training Institute nayon ni Nartates. Dagitoy madama nga kaso ken dagiti napalabas iti uneg ti Training Institute ket mangdagdagadag iti saludsod kasilpo iti disiplina ken panangakem iti panagbasulan o nagkurangan wenno daytoy accountability iti uneg ti maysa nga institusyon ang nakasanggir iti panagpanday kadagiti agbalintun nga tiga-implementar ti linted. Dagiti detalye para iti damag lokal Cordillera ken iti amyanan a Luzon. Intayo met denggen dagiti detalye dagiti damdamag nasyonal. Katribo nagpanawagan para iti panakawaya-waya dagiti IP political prisoners. Nagtipon-tipon para iti protesta dagiti kameng ti grupo a katribo ken dagiti mangitantandudo iti karbengan tao sadyay sango ti Department of the Interior and Local Government. Pukaw ti grupo ti panakawaya-waya dagiti nainsigudan nga umili ken dadumapay a balod politikal. Nabayagan nga binabalaw ti grupo ti panakaibalod da ket gapu iti tignay para iti daga tawid bukod a pangedeng ken dadumapay a karbengan. Nainayon iti panawagan ti 8 a maawagan nga Cordillera 8. Nakainayon da NDFP consultant Kennedy Bangibang, Dr. Annaliza Rilloraza, Mark Menjola, Therese Forag ken dadumapay.
Maipalagip nga natiliw da iti duang operasyon ti kapulisan ken militar idi Marso 20 sa Jay Tarlac. Ti aksyon protesta ket paset ti kampanya asabukan on maysa a termino ti manobo nga kayat na asawen palayain ngayon na. Good news, collection iti excise tax iti LPG ken gaas suspendido. Sinuspindi ni President Ferdinand Marcos Jr. ti koleksyon ti Bureau of Internal Revenue iti excise tax para iti LPG ken gaas agsipod iti Abril 17. Ti temporaryo nga addang ket ikatuna ti 3.36 pesos kada kilo ti LPG ken 5.6 pesos kada litro iti gaas. Panggep na daytoy nga palag-anen ti gastos dagiti pamilya a kadawyan agus usar iti LPG ken gaas. Saan nga mairanod ti LPG a maus-usar iti petrochemical production ken dagiti usar ti eroplano ken helicopters. Agtalinaed ti excise tax collection para iti diesel nga 10 a piso kada litro ken daytoy 6 a piso met para iti gasolina. Akadawyan nga usar dagiti pampubliko at transportasyon. Palawag ni Frederick Go, Finance Secretary, ti agnumar ket dagiti consumers no LPG ken gaas ti maikatan iti excise tax. Makadangran iti pampinansya nga kinatalged kano no diesel ken gasolina ti maikatan ti excise tax. Agarup 43.6 billion a piso. Iti lasud ti 3 a bulan ti mapukaw a koleksyon ti gobyerno nasyonal wenno daytoy Bureau of Internal Revenue manipod iti diesel ken gasoline excise tax. No dayta ti maikatan ti excise tax. May sapay ti agbenepisyo kano kunamot laeng ti experts iti national government ket dagiti babaknang amang bukal iti 30% ti populasyon ti Pilipinas. Kabayatan na 25 piso rollback iti krudo itaalawas in panamnaman ni Marcos Jr. Inanunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. iti Sabado nga adda ti big time price rollback iti krudo ken manu a piso met iti gasolina ken gaas. 20 ken 5 a piso ti kunan ni Marcos Jr. a bumabaan ti presyo ti krudo kada litro. 3 piso ken 40 sentimos met kada litro para iti gasolina ken 2 a piso iti presyo kada litro ti kerosene. Daytoy ket direkta resulta iti panagtignay ti sangalubungan na merkado ti lana. Gapu iti dadakkel a panagbaliw iti kasasad iti Arab region. Umuna ti panaglukat iti Strait of Hormuz anang iwaya iti panagdalyasat dagiti barko ti lana. May palagip nga 20% iti sangalubungan a lana ket dumalan ditoy. No para iti Asia, daytoy ti kangrunaan adalyasaten dagiti barko nga mangipadanon kadagiti agduduma nga fuel products. Iti duwa nga lawas at ceasefire iti nagbaetan ti Estados Unidos ken Iran ket may sang kagagapu ken maikatlo daytoy estable a supply ti lana. Ngam tayo nga amon no kasano ti panagbaliw na daytoy tungtungan iti supply ken presyo ti fuel products. Gaputay di kalman ket inirikep manen ti pagilyan nga Iran daytoy Strait of Hormuz. No sa dinno ket ti iras rasunda dijay blockade ti Estados Unidos kadagiti ports ti Iran. So antabayanan na po ti updates no kasano ti developments dita
Arab areas, dito Arab region, ng runa iti Strait of Hormuz. Very, anyati ko na tayo ito yan, very volatile, DJ kasasaad. Agbaliw-baliw, napartak, ti panagbaliw, ti sitwasyon, iti nagbautan, ti Estados Unidos, Israel, ken Iran, ken iti Israel, ken Lebanon. 38 minutos sa kalpasan ti oras ti alas 7. Dagita apo, dagiti damdamag nakala para iti Monday morning news.